Según se cuenta, la siguiente historia ocurrió en algún lugar de Francia a principios del siglo XX y debido a eso no se encuentra mucha información sobre el caso. Esta es la historia de Elizabeth, una pequeña niña que con tan solo 9 años se convirtió en la protagonista de esta historia, la cual ha sido contada de generación en generación y aún es tema de debate en los foros y redes sociales. El día en el que Elizabeth cumplió 9 años, sus padres le regalaron un hermoso cachorro. Era un pastor alemán muy cariñoso y juguetón, que enseguida cautivó a la pequeña. Sus padres siempre estaban muy ocupados con sus compromisos sociales y la única compañía de Elizabeth eran los sirvientes que trabajaban en su enorme mansión. Sin embargo, todo cambió con la llegada de Milo. Niña y perro se hicieron inseparables. Milo creció rápidamente y se convirtió en el guardián más fiel, por lo que Elizabeth se sentía a salvo junto a él. El perro dormía junto a la cama de la pequeña sobre la alfombra. Cuando ella despertaba agitada debido a una pesadilla, lo que por desgracia solía suceder muy a menudo, bajaba su brazo con lentitud y buscaba el cuerpo de Milo con su mano. Él la lamía con cariño y Elizabeth se tranquilizaba de inmediato. Así transcurrieron las cosas hasta que, una noche, la niña despertó sobresaltada. Había escuchado un ruido extraño en su habitación. Temblando de miedo y sin siquiera despegar su rostro de la almohada, sacó el brazo debajo de las sábanas. En unos instantes sintió los lametones sobre su piel, que se prolongaron durante muchos minutos, y concilió el sueño nuevamente. Por la mañana, al despertar, contempló un espectáculo dantesco. Milo estaba encima de un charco de sangre, su cabeza cortada, prácticamente seccionada, y sus tripas cubrían la alfombra. Alguien había aprovechado la sangre del animal para escribir un macabro mensaje sobre el espejo. No solo los perros lamen. Si te ha gustado este relato, no olvides compartirlo con tus amigos y dejarnos tu fuerte like. Eso nos ayudaría muchísimo.